Sia lalok tu. Satu rumah bako lah, lalok siko, mode ndak ado rumah siko. Karajoan yo. Gitu. Siro lah. Karajoan ni lagi ko. Woi, lalok ih, sikuang, ka tu rumah bakuang ko. Litak badan den, Dang. Dari ma litak lo badan ang? Manusia mak den, Dang. Wih, buang leh. Itulah. Den ikut den cari tun kang ma, litak lah. Woi, sadia tu. Sadia bana. Ma sadia daripado filem India. Sadia lai. Deh, yo ngeri mah. Tebang yo. Dari ma banyak dah peluang mah. Itulah, ni cari puta-puta sawah gua, cari-cari ah, gua cari-cari tu mana. Sawah puta-puta. Iyo, ni taragak tu yang jalan kan. Dah lamo nak jalan ka sawah kan. Cari sawah ang, sawah ang ko. Sawah siapo ah? Sawah si Ari. Si Ari anak si Ben tu. Iyo. Nyo kayo mah, tapi apak kayo eh. Saluweh ko. Iyo. Nyo punyo. Pasti ka si Ari tu turun tu mah. Yakin bana den. Nyo anak surang eh mah. Ah, itu. Aden tu ide, cek. Apo ide tu? Ah, mantap mah. Bah. Inyo samo apak eh, amak eh. Inyo samo inyak inyo. Iyo, iyo, iyo. Cek urang-urang kini mah. Harta, takhta, harta bagi bersama. Iyo. Ah, bah. Ah, mantap tu lah. Lah. Awak pai turuiknyo. Lah, turuik kini leh. Kok umbuak se nyo ko. Lah, langsung ulang se nyo. Jadi. Lah, lah. Eh, lelok lah, leh. Apo? Lelok lah. Diak. Woi, Diak. Tidak. Eh, kama kau ni? Dek pergi ka kandai. Barang lah. Malingin lah nak. Nak tadi kama yo? Tapi maralah samo anak tetangga sabalah tu. Dia maralah juo yo. Kumpul lah di rumah ko lai. Batua, kan dek panggilan se lah. Manga dah tu. Ado paralu dah samo anak. Dia kumpul lah, dia ka pai dia mending. Ka pai dah lai. Tatahan dia dulu lai. Dia mah dari dulu eh. Jangan dari kan. Kau niat lah dia maningga. Jando kau iko. Dia barubek dah, coba. Dia barubek dah. 8 bulan den lah sakik baru kini kau suruah barubek. Dia baru takana, dah baru ngecek, baru dah barubek. Aku nak kau suruah dia barubek. Lah ka pai lo den mangko ka ubek mah. Nak tu memang dah ka pai, dah limo tak suruah barubek dah. Tak nak bisuak kan. Bisuak kalau dah pai, bisuak ado anak awak ditinggal kan. Kalau susurik atau pusako mah. Aparak. Aparak kambiang nan duo di lakang tu lah. Susurik di lamari tu, lantak lamari lakang tu lah. Yang ma dah? Kek sakotok lamo tu mah, ado tabuak muko balakang sakotok tu mah. Ah, di bawah sakotok tu. Bawah tu dah? Iyo. Oh, tu ado kek situ? Iyo. Ah, jadi dah. Beko dia. Babon pianggang saketek susurik tu, doa tu dah. Itu. Ah, iyolah. Ko, bae lah lalok tu. Ah, yo, lalok dari awak, awak jago adiak, jago adiak. Iyo, iyo. Kalau dah bae, ko dah imbau adiak, yo. Adiak mancari anak. Iyolah. Yo, dah. Yo, yo, dah. Dah. Sikit dulu, dah. Ndeh, ndeh. Pai lah kau, bai. Mana dah? Assalamualaikum. Yo. Surik. Assalamualaikum. Bundo. Kita anak bundo tu mah. Dari mana kau? Dari sawah tu. Oh iyo. Apak tadi nitip pasan mah. Untuak anak Ari. Anak sayangan. Ganteng. Ari. Iyo. Yo. Cantik. Anak sayang. Oh. Tapi bohong. Kurang aja wah, ka induak den ko. Tu korang tu. Tu korang tu tu. Iyo. Hah? Iyo, tu bagarah tu. Tu bagarah tu. Ni sanak bundo tu mah cantik ah. Pandenang mah. Hanyo aja tu bundo. Ayang tu kan apo mah? Oh, tahu lah ayang kini kan. Bahaya, bahaya kaitan ayang kini. Iyo. Itu yang menurut. Tapi ayang dari pasan kurang. Karena tu untuk anak boleh ganteng kau. Dah. Apa tu? Oh. Ayah ado agiah pasan. Yo, ado, ayah kan tahu, mah. Ayah ado sawah, mah. Samo ladang. Warisan apo? Warisan, sawah samo ladang. Oh, sawah tahu, ciek, eh? Hah? Ladang tahu dah, sawah tahu, eh? Ah, tahu ladang dah. Ladang. Ah, beko tadi tu kayak. Yo. Ah, aku udah ambiak tadi. Ambiak lah surek tu lo, kalau ado lo. Tenang, sekuatnya pemain semua baca belah di. Ndak, ndak, ndak. Aku hanya memanggilmu, Ayah, di saat ku kehilangan arah aku. Namanya sadia juo, leh. Aduh, sadia. Ayang ngumpul, leh, aku sudah di sana. Ko di sana, sudah. Surat warisan. Untuak Ari Ganteng. Ari Ganteng dari ayah tercinta, Ben Maut. Adih. Sawah. Mana ya, Pak? Nak nampak. Berdua. Ni nampak caliak sen, so, sinan doh. Nah, jadi. Ah, tanyo kayak kapo nak, kan sawah kan tahu, Ari nak. Lah. Ah, tanyo tu lah, pulang, pulang lah. Ah. Woi, lah. Wah, kaluang liak, sabab di balakang ko. Lalu lakang. Yo, tu yang tu, Jai. Iyo, nak, kayu Jai. Pecah kiro urang. Eh, nak tu lai. Ha, kini mah. Wak ulah je ko. Nyo kan lah dapek po karateh tadi mah. Nyo kan nyo ambiak dari gaek ecek mah. Ha, tu. Ha, wak nanti nyo siko ah. Beko kok surang, beko eksekusi se lai. Bah. Ya, jan eksekusi tumbuak se. Iyo, itu mukasuik den. Kato den, batumbuak lai. Ndak tu tumbuak eh, jaleh mambuaknyo. Ah, iyo. Main kekerasan siang mah. Ah. Beko tunggu se siko. Jadi pek nyuruak tu. Janganlah. Alah. Alah. Weh, Bang. Eh, salah duduak. Sorry, sorry, tu. Siko duo, siko duo. Siko duo. Nah. Dah. Tangang di duo ni kok. Den sadang lalok di kamar, kingkek jagoan. Yo. Tapi tadi Angga, kalau adik tanya aku dah tadi kan. Masalah dor. Angga, kau kata tadi lalok, ah. Eh, alah, balanjo indak, pipi lalok, pi urang, ayo, pi lah. Iyolah, urang kadai ni, nyo lah pikian. Nah, nak nyo urang gilo. Lah lamo, tapi nyo kanai gilo, no. Ah, jadi baa ladang ko? Iyolah, nyo lah. Hah? Jadi baa ladang ko, ndak? Yo, ladang ko tadi kan lah bunduranyo ka apo, ka bak tadi. Ah, Babak. Babak kan pai tadi ka pai, cak babak di mah. Tu sawah, bundo tahu ampek tu. Tapi ladang bundo tahu doh, tu bundo tanyo ka bak liak di ma tak bawah sawah. Ah, di ma tak, ayo, Bak. Ladang ko. Ayo, buliah tahu lo di, Bak. Ladang ko mah. Ha. Ini latak ladang ko di lakang rumah. Itu, Bang, karajo tu nak lalak, Bang, caliak abak batang-batang ko. Iyo. Lakang rumah, ado batang pisang, mah. Batang pisang di batang pinang, ni tahu takana dek kau. Jawi. Jawi, mah. Oke, kandang jawi tu, ah. Tapi sebut batemu, nah. Ah, iyo, batang pisang, batang pinang. Oh, tapi sasuit-sasuit tu. Iyo. Tu ndak punyo awak tu doh. Ndak punyo awak tu doh. Punyo awak, punyo awak dari batang mangga sampai tangah aia se nyo. Ah, iyo. Ah, jadi, Mak. Tapi lah, dah. Dah. Mandi, Pak, esok kali ya. Lampu nama. Bungkus kaki pun, Pak. Lah, pai, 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 lai. Apa? Apa, aku pai, pai, lai, ya? Ah, pai, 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 lai. Ganti dia nyurang kadai lai, kok. Ngapai dah, lai, makan. Gilo je. Nak nyurang gilo, ah, ya lah. Di mana, Pak? Dah. Oh, di ini. Dah dulu aku, ah. Elok, elok, dah. Ah. Ah. Kecek-kecek ko kecek abang ni nak. Apo ladang, eh? Ladang. Sawah tu, sawah. Iyo. Tujuan tu. Namonyo lah gaek, tu kilah kan. Iyo, iyo, iyo. Ha, tu tak pisang ah. Tu tak pisang lah. Iyo, aku kan manyawat tu doh. Kecek tu. Jadi matang pakat, matang mangga je. Coklat lah mangga. Iyo. Ah, tu mangga. Ah, tu coklat namo tu mah. Oh, coklat tu. Iyo. Kilah mah. Ha. Berarti tu anak. Iyo. Ih, luih gila ladang ni ah. Ha. Nangkur tu. Apalah. Ribut. Lawe nak. Banyak macam coklat apa, gabak nak, nda. Tu. Coklat kan? Coklat, coklat, coklat. Wih, kayu mudo. Lawe kan? Ah, pengusaha kini, coklat mudo, kini ang baraja. Baraja matematika. Sampai jalan gak, Yang? Bah, tunggu mak pai lu. Eh, tunggulah, santai lah, mak tu pai mah. Ini Januari sana tu. Eh, gimana? Itu kuat. Niang, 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 niang lah, niang lah. Biar diurus sadolah ladang Honda dah. Honda. Ha, eh. Yo. Ah, itu dah. Kini Bunda pulang deh. Ah, deh, deh, deh. Pi caliak abak lah, abak pi lah payah pi. Ah, deh, deh. Alah. Ah, elok dah. Deh, rajin yo. Deh, deh. Dah malah lah barengang nak. Ah, deh, deh. Ah. Pulang lah. Deh, deh. Bye bye. Aman, pai. Wiri. Oh, dah butang. Ini mah ya, deh. Oh, dari belakang tadi ya. Ini ndak bilang lah bundo di din pagarang itu dia bagarah sana dinyo. Iya. Ndak ado eh, tu benda tu urang pagarah lah mah. Nah, iyo cantik bundo tu mah. Lah duduk lah. Cantik katiko nak dicaliak. Ah, macam kau ni. Sertifikat tinggal lah. Nak tu jadi apo dah abak nah. Sertifikat ladang gua je. Manga anak kesayangan aku tu? Oto-otonyo batigo ah. Wih. Cadang apa yang direncanakan sama dia tu? Padahal mereka semua nakal-nakal sama anak saya. Ndak itu doh, Ri. Kan abak ang ado sawah mah. Ah, iyo. Rumah. Iyo. Adin si Yudi ndak ado rumah. Adin ndak ado rumah, Yudi lai ado rumah, ni ndak ado karajo. Ah, jadi ang tolong-tolong gila kami ko. Iyo. Kok agiah ladang ko, Adin. Iyo. Adin ado ide lo ciek. Apo tu? Ha. Sangat. Ha. Ah, ado lah. Ah, untuak den lah. Mus Yudi ah. Ah. Saha. Ah. Saha nak do mintak-mintak, tuntuik-tuntuik tu ah. Iyolah. Ah. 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 Ah, iyolah. Ah. Ado pai lah. Mangalah pai dia, ado pai lah. Dia lah pai. Ka rumah lu. Iyo, dia letak rumah beko. Iyo. Ah, tapi yang ngurus ah. Tapi ko punyo den lai. Tu yang ngurus ah. Ado yang mintak tolong kan, marsian ladang den. Iyo, iyo. Sabagai teman ang tolong je lah kami yang sedang susah ni. Dah, dah, dah. Dah, dah. Jadi, bincang iko. Lah, anu dulu yo. Eh, tu iko je. Iyo, iyo murah lah, enak. Murah, eh, pakak ni. Apo isi nyo? Pado ni misi-misi ka apo jadi pakak. Iyo. Lalu ado lapik tengah ladang ah. Eh, ado nyo bisa ka di. Nah, mantap je. Ado yang bingung. Jadi dia dak mangecek apo-apo tu. Ah, itu nyo. Ah, tu. Ayo, kulo gaya dia lah. Nak enggak. Murah dah. Murah dah kan lalu eh nak. Kak. Tak ada eh. Murah mana. Kini dia mecik tingkat kau, ah. Siap hanya mecik lah. Ah, jadi sari-sari je, Pak. Ah. Kini wak kompak sajo lah. Ah, jadi. Harta. Tahta. Balikkan ke saya. Oh. TikTok, TikTok.